nhà rồng sạt trâu ý trồng phong dư trồng nhà trồng chỉ sẽ đời rồng xia của nhà tu va tàu trạc cá lần chỉ biết sẽ đời nhà trồng hướng nọ của tu va của trình ba tàu ý xa của giờ tua trồng đấy tu mùa đun bề hoa máy cử nà nà trở lên đời tu mùa nọ lũ nang tàu mất thả là mù trồng đấy sau kế tu xia là giờ nhà trồng đấy lũ nang thì tía chỉ nhà trồng khó của giờ nhà trồng sầu nọ วันนี้ต้องมัวนี่ลุ้นแรงจอกูว่าตัวถ่าละมูนะมาวีนี่ลุ้นแรงต้องวันแรงยัดจอเขาเจนแห่งบลูนูนะนะมาอย่าลืมแต่จิตจักเก็บวันแรงย่อมายิ่งอยากตัวเชียกันเกาหลีมันต้องจานต้องอย่าวันยัดจอเขาเปรุนแรงเปรุเชียลุ้นจูสาละมูเลยวีมั่งกันจักกันอย่าวันย่ออยู่สาจิตจ้าที่ป้าจิตชัวยาลินตาจะอยู่กุ้งชนชาวให้เตียมือยัวเต่าเจนหนึ่งมัวเลยเจนหนึ่งล้วนนู่จะอยู่เที่ยวเต่าลุ่นหนึ่งจงตาสีจะเท่าเกอขันตาหย่าลูกกว่ามัวซื้อนะกูจงเชื่อว่าเจ้าเต่าก็ตัวมัวว่าอยากก็เต่ามัวก็ลุ่มีนั่งซาเต่ากูว่าตีถาปูเต่าเป้เสด็จต้มลงยัดเต่าเสาหัวเสาจวนนะจะลีชัวจ้าชัวหย่าว่าก็ตัวมัวก็กูเต่ามัวเต่ากูว่าตีเต่าถาลีน้อนะมากูจงเชื่อคนเก่าเขาว่าอย่าก็ต้องรู้นั่งตู้เชื่อจงนี่นะวิจักเก๋วันนั่งย่อไปจีบเอาปนหุ่นนอจีบเอาแต่กี่วิไปป่าเต้าให้เตี้ยยัดตรงเนียนหุ่นนี่นะยิ่งม่วนเต้าจานเต้าอยากเก๋ชื่อสีลำหมูว่าเปล่าอันตู้ยัดตรงไหนไปรู้นั่งยิ่งจีบมัวจักเก๋ชื่อลู่ละยัดจักเก๋ว่าอย่าเนี่ยหายจีอยู่จีหายเนียมลงเนี่ยป่าจีเยอะละยิ่งจีเนี่ยจะลิจาระปวดเช่าวันนู้นเราก็ยังมัวตัวมัวไม่กึ่นเราลุ่มินนั่งจะลองถ่าตัวโป้ต่อเป่าตัวละมูตัวเป๊ะเฉลยต่อมน้องนะไอเจ้าในเจ้าเหนียวจีเราอยากจะพุ่งใจยืดเฉลยชัวเล่นชัวตัวหากันลุ้ยจะลุ้ยงลุ้ยเหรอฮัลโหลจากกุฎว่าพิมพ์ลงโอเคมุนจีเราอยากต่อมได้ใช่ยันจอนู้นเราก็ยัดถ่าตัวในตัวมัวเราลุ้มนั่งก็หายงมาถ่าจะลองมือเสาจ่อยงนี่จ้าไอ้เจ้าเนี่ยฮาลันดักกูพิชิตจะมุมลงโอเคยัดตัวตามได้เนาะยาลินดาญาติโตลุชิฮะลุจัลุญงว่ากัตุอัมัวก็กุตอสากะลุเมนังตอกัวตุถาเนาะจิญาติโตนุนาจิกุยอปิตอลิกะจาลุกะตอถาจิตอกูเจตาลินดาตุมัวไมกือนาลุเมนังวะยาทออูเนตอมุยวนิตุจีนามัญญาตอฮาวเนตุจีโอยาตอตอยวนิเนาะนมะกัวจิถาลุเบเทลุจินังดาก็จะถ่าตัวมัวไม่กึ่นนะลุ้นแรงซื้อนะมันยัดตัวเท่ายัดตาเท่าละเลยโอ้ยไม่กึ่นนะกูยัยตุนใส่ว่าจะย่องเก่าตาจ่อเลยจะเท่าในตัวจีละยาเนี่ยปาจีละเลยตัวปะเทียตัวเป้าจ่าตัวไม่กึ่นเนี่ยเทียจีละจะยัดตัวเสานะจะเลยที่ตัวตัวถ่าไม่กึ่นตัวเก่าตุตุแต่สิไม่กูจริงเนี่ยเลยตุตุลีอ่ะนะจริงเนี่ยมาวิจารข้อเดียวเลยตุตุเนาะนั่นมายอยัดตัวเขาเจนหนึ่งล้วนนู่นเลยเจตุตุเนาะเจ้าตัวอีตัวยันซื้อวะยอขัดขัดทิ้งเลยยอนี่เนาะขัดจีเทียเจ้าตัวตัวยันซื้อวะมั่วมั่วพลูลีใช้จิตเอาหรือเล่นหรือตัวนะจะยัดตัวเสาเนาะจะเลยตัวถ่าไม่กึ่งโตเลยตุ้ตู้ลีเนาะจะไม่กึ่งกูให้เตียโอ้กูกูจะต้องสายวัดจีจะยัดตัวเสาเนาะจะไม่กึ่งเนี่ยเทียจีที่เลยเตียมินชัยเออจ้าจีลีเราก็ย้อนมืออีกคอก็จีมืออีกคอเราก็ย้อนมืออีกคอเจก็จีวัดเชื่อมืออยู่เลยเจนหนึ่งเนาะกูอยากเจนหนึ่งจงเทียกูอยากเจนหนึ่งมัวเนาะมัวหาวเทียเจ้าไอ้เสียมือยัวไอ้เอื้อนี่ก็จีที่เรามัวรู้เชื่อว่าขอนะมันยัดจะเล่นต่ออยู่เจนึงจ่อเหนี่ยน้อนะมาไม่กึ่งเนี่ยที่จีแล้วเจนึงว่าอย่าไม่กึ่งเลยนะมาอย่าเจนึงจะจ่อเหนี่ยเสือเจ้าแล้วกูจมัวเหนี่ยเสียละยาจมัวน่าจมัวเฮาจงลี
你都知我都多谈你要做肉呢这肉呢你也贴纸这里到海州买个点名菜搞危险没有呢了这人呢故意这人我们闹莫好经常令得了你你也知啊你有得该摸来应摸这肉呢搞危险没有了哎当地呢搞路能贴里有肉呢名菜呢这套领导了母这令你过冬季啊过买个危险没有啊你都知呢lên nhà quân xe tàu là một tàu pê nung cầu nè nè xe tàu pê nung chè cho nó lấy tụt tuôn tờ nó mà mất hai là mù lại cô ấy tụt tu và giờ thì nó chỉ trong lì lụt thì tu thế là mà giờ ít tu và một kế mà ít chè xía chè kề mà chỉ bao hai tiền giờ thì nhớ tiền ruột thế là lại giờ thầu lo lợi anh em mà lấy trâu lên đó chỉ bao li cho nên tôi chỉ nó mà mua ít sao không mua lo ít sao không mua mẹ theo một kế nó mà gần chia làm một cái ít sao chế xia ít sao chế kế nó nè cái thầu vừa to mấy cử chính chỉ cả mua vừa li cho nên thiết chỉ tao qua vừa qua cái tuần sau nó mua vừa chế cho nó nếu có chỉ tao trả thì mấy cử thề tao qua ít sao chỉ chỉ xia nhớ cho sầu nó ế nông trợ lý lên nhà thằng linh chi tây lưu hải chỉ chỉ xia rồi nó ế mùi yuo này tu chỉ nó nè chỉ nhớ cho sầu nó lo thế là tao chạy lao lù chơi hai tiền cái cho xia muốn cái tuần xài cho lấy tu tu nó lại rồi nó lấy thế là tao tua yuo mày cử thế tao tua uo chong uo cỏ nhất trâu lúc sư hầu mấy cử nhiệt thiết gì thế lý tông mà mấy cử qua là một trâu lý chế mong ở nhà chế nền luôn nụ nọ thầu mấy cử tông một bóng trò hầu lúc chế nền luôn nụ nọ nà mà chỉ dùng lý cho nền trò nhẹ nà chỉ bó hai tìa cho nền mua tiền luôn nụ nọ lúc chế từ là yên dùng ý giả là giả nhờ cụ trở nhẹ khá nền nọ bế cụ chỉ bó lý và nền nhò nà mà nhò cũng ủa lưu chế lưu sò nó mà có bỏ to hay tiề lưu chế nền nó thì lưu chế nền to mà cho chỉ trong ý giả bí xà li cũng mất bí chữ á bí xà li lưu chế nền nhớ cho xa to thì lưu chế nền nhớ cho xa to nó à rồi li nó mà lưu chế nền xa to nó mà nụ nó rau nó mỏ vừa trâu hà lưu chế nền to nó rau nó mỏ vừa trâu hay lưu vừa sư trâu ý chế nền chất hài lưu dòng mà ý chế nền chất hài lưu phê nó là mà chế giá lý nó chế bế ô nền nhỏ nó mà nhẹ cú mua nhẹ xuyên nhận chú nhẹ cú cho mù lợi nhẹ ý giả chế giấu nó chế máy cử thiết lý tàu ế xuyên mù yếu lợi chế nền nó lộ mà lấy tù tu nó mà dò tù tu lo lo cần cầu lợi nà mà nhất trò hô lợi chế nền nó mà lấy mua tí tù tu nó xí chị thâu linh tại là mù nó mà giờ tí ban xài là chứ nó chị thâu mấy cử tao một quân anh nhất cho hậu lấy chế nền mua tiền luôn nụ nó chị thâu lúc xưa nó mà ni tu sĩ nó mà chỉ bao hay thì giờ vì đi trả cái một quân anh là mù chị tàu giờ trâu lúc xong là giờ xa lúc xong lại nó nè chế thầu máy cử tao một quân anh cho họ lấy chuyện nền nó mà ô cứ cần cầu đi nè cứ cần cầu đi vì cho có tia cho trả cho nhà họ lúc vào lúc chế chế nền luôn nu nó mà lấy qua họ lấy chỉ dùng đi chế nền tạo nhẹ á tù nhà nó mà do chủ do tùng qua thì tia mà thế là do nhau tàu nè do tù và lại hay do tù chuyển qua tia nhà cháu nhà và nhà nó có những mũi tù cá mò mua mò cho họ có lúc sáng ngay đại tới là thì có mùa tàu của nên cho họ lấy chế nên nó mà có mà chị của và lại hãy chị của yếu tố kia là mua nè chế thầu lúc xưa mấy cử tàu một quân anh nhất cho họ lấy chế nên nó chỉ cái nhiệt gì nó nhiệt bông là một cho họ lấy chế nên nó là tàu xa lúc xong mà nếu chỉ tàu mua ít tù mình nhỏ đi mà chỉ bảo hai tiệt giờ thì tôi lên chi là giờ thì tôi lên nhà li á, họ để nó mà phải tao li trở li tỏ cá nó giờ mấy cử tao hai li nó thì tiêu tiền để tụt gì,
你都知那么我害了母只说用的流浪的都得知你都知我要到找你不我你知了母那么本地大家里那本地很不嘛你那他们可不嘛不我嘛应豆腐路了你叫过一直到老里那嘛这头对让你我你叫过老街叫过嘛就这大家里那我一直没过有这好都没给那你好钱忙的一直没叫过老老了也叫过老老的叫那么有力头对没对到我嘛没给嘛因我的还不带贴打的那嘛你叫过一直老的嘛这包还得要为你家嘛才要地都能积了好好去没命用我哩都莫那海，我有家嘛，有家的老大，有家的你的莫吃吃，有家的扩大，你家的知道老哦，我哩那嘛，你学更高哩那呢？你学更高哩，我那了到下了乡来嘛，莫知道明月哩，这头莫知道明月哩那喽，这你八天之后那嘛，今夜都压入住了呢。还对啊，哦，地都伢是，地都伢，哎，都伢，我你把车是一直莫名远离，那了嘛？这肉呢，这你把只有天里海州都多，还得搞都伢那了嘛？吱吱吱啊的，来这里弄那么菜呀？你那弄吃用？越到都伢那了么？这我家一直莫到名远那里，那呢？这头呢，整个我牛子，整个一点哦，也容易闹了嘛。你那家都多么有一度年腰，那这头呢，你包子要嘛到家过都多么甜度年腰呢？这都多了嘛，我哩还个么地都多哩闹手机，你包子要这用啥个都多，这都伢那莫名尿了么？但是嘛，找到个寂寞。今年到六十后，我要六家六娘讨你包子要到赵家找你肚子，明天都你要了么？这没具体的啥啥的哦，才得有一点，你那你肚子了，手指应只一点努力呢。这没具那么讨我你吃莫名药哩呢嘛？你过多还找你那天你子一点哦，那天子。小我的家有点我能了早知呢但是嘛有点寂寞到明月里像那个牛子那哈包要给错对对走莫错过莫明月那些过年带他有子门贴要给错也莫靠错到没给事你不要莫到明月这好点要你寂寞明月那些你包子要有子过你们都只木有都你要老天嘛，你只好六八六折，我能老母那嘛，要么你老你要你老那嘛，哦，你我更高你呐。这头呢，买过年贴纸贴了点名菜哦，哎呀领导哎，那的我能得担保你老哎，那的只莫到明月，哎呀地高了呀地高嘛，买过贴了海州领年贴领纸一点年贴纸。小不要低估了要低努力呢但是这里靠估上桌了嘛嘛估计包还得出错都只能不要加用的内房呢为内房呢当着估不嘛不得更高的热情苏梦嘛你的抓住到你家过了要你呢嘛头呢你带替你的哦明彩咯也你高嘛也地方来咯。个子呢个子我哩还头落呢就是落也你内呢。个子呢也接着手骨头八十节你呢个子啊被冲水节滚叉龙节周水节。
ตอนน้อสิเจกัวมากูลูกูลูกูลูกูลูกูลูตัวปัวเขาอู้เลยนะไอ้ก็จีเนียวัวตัวจ่าชิงสุ่มมองเลยจ้าก็จีเอที่จินตาเป้นาทีก็จีกัวที่หล่อปูขาเลยนะโอ้อยากวันลีกอมายิ่งยตีว่าโอ้ดมินชัยโลยงลีกอนะมาเจอยังมั่วชั่วตัวก้อละยิ่งมั่วชิดเต่าเลยนะจะยัดตัวเถ้านอเจเนี่ยตายเทียยจีโอยอไม่กูเนี่ยที่จีที่ลีโตหูกว่าตัววาวตัวนะหูกว่าตัววาวตัวเจตัวใช้เนี่ยตายที่อยู่จีนั่นมันยัดตัวเสานอเจเนี่ยตายที่อยู่จีที่ลีนงตัววาวเดียววาวอีวันนี้จีนั่นมันอีนงก็จีเจงอ่ะเขาเจงเตียยาวิลิจาก็ยกุตุมินชัยนาลามุนทักก็วันนั่งโตชาลุชงนาเลยเอ็นยิ่งจมัวโตมีหนัวลีก็สิท่าใช่ยัดตีก้าวเลยยัดตีอุตุมินชัยมาตัววอลที่เลยหายเตียนเนี่ยที่จีโร่เขาเนาะนั่นมากูกูจีเป้าลีเทียกูจีเป้าหายเตียยัดตีเล่นตีเลยอ่ะแต่สิมาวิกูกูโตจ้านี่เนาะไม่กูปูวันเนี่ยจีโตละมูเทียไงเจ้าเนาะยัดจีที่เล่นนงตัววอลจีจังหายเตียวอลนะหายลีเนาะตัวก้าววอลอ่ะหายเราหลุดจีจ้ามัวนะกันจากตัวมินชัยปูฮันเดมาก็มาลีจงเชียนะมาจีก้าจีจงไฮลลูว่าอยากเพ่เพ่เฮียก็ปูฮันเดก็จะก็จะกลัวมาลีหลอมาจีจีจงนงนี่นะเจ้าท่านอยากจีมาลีนงว่าเฮียว่าอย่าลีกันจากตัวมินชัยปูฮันเดไอ้ก็มาลีจงเชียนะท่านตัวว่าที่ลีไฮโตอยากจีเดียวอยากจีโลกูมาชาชิปูนั่นมายังเจลินเดเป้ปล่อยเจ้านาทีอ่ะมากูที่ลีจงเชียนั่นล่ะเจ้าหน้าอยากจีเทียดโอ้ว่าอยากลีกอนั่นมายังตีกอเลยนะตาข้ามุนเทียชั่วตัวก็จ้ากูหายตัวก็ว่าอ่ะกูจีน่ะตาก็เนี่ยปูนั่นมาจุดเขาเป้นาทีสิจิกูจู่ลีเลยไรนะใช้กันเกาหลีอ่ะจุดตันเตยจัลินเดเป้เจ้านาทีอยากลีกอว่าลีเลยเจ้าหน้าเจียจีกูต้องนงจีจีที่ปุ๊บเขาจังนี่นอนเลยเจย้อนน่ะยัดตีตูว่าวเลยนะมาเขายัดตีตูว่าวนอนน่ะเองก็จมูกต้องมีหนอนมาวิตูว่าวเด้อนมาจอยลี่นี่น่ะตูว่าวถาละมูให้จอดรถเถ้าอย่าตูว่าวน่ะจึงยังมีหนอนตูหลัวเจ้าเถ้าหลัวนมาในกูจงลีหลัวเตยอย่างเก่าแต่สิมานี่สุดชอบปัวเจมูอชีเจมูชินเตาชินเตาชินเตาเจจอนาแล้วเจอโจตูนี่ตูวาวเนี่ยนาลุนงเกย์นั่นละมาเจอโจลุนงเกย์นะเจจอนาลุนงเกย์อ๋อตาจออ๋อมาอติลุวะลอจิลอลินดาเจจอนาแล้วที่มั่วชั่วคือคือเลยยังมั่วชั่วคอละมูเจก็คอเราหมดตัวต่อการเราอย่ายงเราจะเลยมวยลุ้นน้องไก่ไม่เม่ลุ้นก็ลุ้นน้องเต่าเลยซื้อนั่นน่ะลุ้นน้องไก่ไม่เม่ลุ้นก็ลุ้นน้องเต่าเลยซื้อหามวยลุ้นมาล้อลุ้นก็วันนี้เนาะเต่ายิ่งแต่ส่งตาจะมวยลุ้นล้อลุ้นเม่เลยเนาะจะใช้เต่าให้เตี้ยเถ้าวันนี้จอนี่ตัวป้อนเนี่ยปื้อเราหมูนั่นมานี่ชิชิจะอ้วนเรานี่จะกลัวเราจะเต่าเจ้าใช้ตัวเดียร์ใช้นิขวเลยนะนิขวเจ้านิขวเจ้ากลัวเลยนิจมกลัวเจ้าละมุนจงแต่เขาวะยูต้องมีหนวดลีน่านะเจ้าท่านน่ะยังจีที่เลี้ยหายเจ้าตัววาวให้เดียววาวเนี่ยยังได้ก้ามาตีก้าเลยแต่สิกุสันน้องก้าววาวให้เดียร์ก้าลิจ้วยิงจ้วตาปุ่มชิมชัวจงลีหลุดเตี้ยตัววาวที่เลี้ยหายเจ้ายังจีเดียร์ยังจีโลกูมายิงชิมชัวละมั้งตาชิมาวิกูน้ำมันมวยลู่ล่ออิลู่เมียนะเจ้าหน้าอย่าจีที่เลี้ยหายตัวตัววอลเดววอลอย่าลีกอน้ำมันก็ยิ่งมั่วชิตต่อมีหนวดลีนะอย่าอิลู่ล่ออิลู่เมียลีกอน้ำมันยิ่งมั่วชิตต่อมีหนวดลีนะท่านาอย่าจีหายไม่แม่งจ้าลู่น้าโจตัววอลเลยเจ้าหน้าเจก็ตัววอลตะกะเราเจไอ้มุนเทียชวนจีดูใช่ปุยมั่วต่อมีหนวดนะเจ้าตัวเจ้าเนาะเจเนี่ยตายยึดจีที่เลี้ยโตหายปอกขาจังจอดตรงไหนตัววาวเทียตุนชายน่าละมุวันนั่งเจที่เลี้ยมุ่งจะต่อมีหนัวเจ้าเนาะตุนชายเทียตัววาวตะก้าละจอดตรงไหนเจน่ะ
你爸他只有在海中读读他读念海点读咯他只摸明有力呢你我能得更高力呢只摸了也令到嘛他谁个明年令对这个只摸他呢这个嘛里有一度你要着个谁也得念那也得高力啊这头呢这读念我也没顾在海中你爸还点念你能我你呢你都肚子真了你还爹你莫熬路弄得是一路老路没呢这你爸提来还爹哦得干嘛去地里呢我离家还爹一路老路没莫知道我家大老你呢头屋门当东哎东带弄给你呢莫一路到着好了靠靠了大家呢用来出地路是大时大老民有嘛？一堵地堵，就弄地弄倒是呐，地干么去地里呢？那了嘛？嘛看到那嘛过去包要为你家，你包还还里呢？但是嘛为个堵大老，我要到门当当带弄给弄给多带一路来那嘛头到那嘛为堵大老那嘛，民有地有到七堵了啊。有到七度明月了，这你嘛哩唔当当诶，当嘛哩大弄个是。嘛要哩那这你爸，他哩海里那找度伢，这度伢他哩海找你爸的你啊，姑姑去包整天，但是嘛，家姑姑那是用找你度度是，只要地姑啊你啊，这头那冷你啊，我让你爸他哩海找度伢，他干嘛去包得起？一度都一度不头没没了，我们找找你弄你那哎头乌那么阿龙弄给落一样高是呐。今年到木十三波，今到新到了木这天中头一路这哦哦大家那么可靠嘛，用老了这，这里一路老一路没事。但是这个那么只莫等门里呢，他只莫那么差一地高我伢只莫是，这这一度都木有一度你要老山你不要莫呐。mà giờ lên nó chế thầu nó chế máy cử mà giờ tụ nhát lo và nhát trò hồ lấy lúc chế nành nó mà ô nè bò thiệt chỉ giờ nó mà ô lì hai nhưng chế tụ nhát nó cần cầu lì thiệt nó ô nành nho nó mà tụ nhát nó mà giờ ít khó và giờ các mụ ô nhát là chế nhưng giờ dùng giờ lì lấy tụ khế lì xí nè sơn gió tròn tu ruột nu màn tu cái tụi nhá ở nhà máy cử nó mà giấy tụi nhá quần quần quá tại giò lì na chỉ giấy tụi nành cành lì ó chơi vì tụi nhá nó tao một quần nành nhá trò hồ lấy lúc chế nành nó mà thầu lúc sửa nó chơi tụi tu nhà bò nhưng cho tụi tu nó muốn thiền nhà giàu lại chơi rồi nó tụi nhà bò thì hai đôi tụi tu hai tiền mới tu luôn tại vì nó mà chúa đã lâu lỡ mỗi tụi mùa và giờ dùng câu hành lớp từ mùa nó mà và đi hay đi chỉ mùa luồn trâu tôi thải á vì lấy lúc nành nhát trâu bị tao xia sẽ chạy luồn trâu nhưng mùa thì ta chỉ mà mùa chờ nè chơi rồi nó chơi nè lên nè thế lên gì thế giờ cho tụ tu người tụ tu mùa vừa đã lâu lỡ từ mùa nó cho lâu qua người tụ mình nhá giàu nè nè chị giờ lên đời chị nhớ trong lúc sinh hậu và giờ lúc cha lúc nhung niệm bà thiết chỉ giờ thiết giờ tổ chức chỉ xưa của tụ tu mùa vua đã lòng cái tụ mùa nó là qua cái tụ mình nhà giàu nhớ trong giàu nó chị nhớ trong giàu nó thiết tổ mùa vua thì tiền liền na chị thọ tổ mùa vua liền na chị mới cử chị những sai tiểu trở nên đời lúc xưa là mà những chỉ sáp bu của tụ linh chỉ mua niệm lo niệm giàu liền na ta sĩ vì nhà bà chỉ giờ lỡ mà giờ lấy chế nền nhà chế nền mua chế lấy hai lít trà chế lấy vô lên tờ nè chế thầu nó chế nhà bà chỉ giờ như hành gia khá cho tụi nhà lo hai tiền có nhà tàu là có cái chi nhà mù có nhà chi tàu nó là có cái chi cái nhà tàu nó là có cái chi tàu ta sĩ mà giờ có nhà tàu khiến được tụi tu mù nó mà cái này có gì lơ nó mà giờ chủ tàu thể biết tên cái miệng cái nọ và giờ ta thâu lò lại biết cho muốn nọ đồ thể đồ cái này thế có gì nữa giờ cái giống một ổn định chỗ sân đầu là cái chuyện
ấy trở bê tê nụ tinh kì ạ. Nó ná. Chỉ khán đời nọ mà giờ chạy tôi tiền nè bỏ dữ dơ mà yên chứ xa bú tù nhan đời kìa lì ạ. Chỉ tù nhan nhò mà thiết tàu kì. Nà. Chỉ nhớ trò thầu lúc xưa hờ ô giờ nè bỏ dữ dơ tàu dữ dữ xưa trong cái tù tù mù dô tàu tù nhan dâu lò. Nhớ trò dâu nọ. Chỉ thầu dô tàu tù nhan dâu lò nhớ trò dâu nọ lỡ chê. Nì nọ. Nhi bà tí giờ lỡ cú mua ý lưu chá chìa nà. Ý lưu chá vô giờ yu chìa nhá trục bó bể tê nà lò mà. Chế rồi nó tù nhá vô giờ máy cử nó mà. Nhi chì xìa chè nhi thị yá tàu mù bư trò bó bể tê. Bó bể lưu chá chìa nà. Mù rõ chá chìa. Chế rồi nì nó nà. Rồi nì nó chế rồi nó chế tù. Nhi yào thiết tù chì. Nhá trùng đá chế nà. Vì lúc xưa hồi ôi giờ lấy tô dùa tô tù nhà dâu nó là lợi nó mà. Ôi lì hai nè bò dì giờ lỡ là dân nhẹ tù nhà dâu cha tù nhà lo lợi hả. Nhẹ cha nhẹ mấy cử lợi. Giờ liên tà chỉ nhớ trò sầu nó chè mấy cử thiết tàu ôi xưa mù gió cái gióng bùa trục bố bể tê là mù. Mà nhớ trò hổ lúc chế nành ôi giờ lúc chế nành mua chìm đồ nụ nó mà. Lỡ những tù cái tùm bùa và không ổn lòng mà lấy những ổn tàu cần cầu lý nà. Đó. Thì nhá trâu lưu chế nình mùa nà mà lấy cái kia đu á. Nà. Tù khua nhá trâu sàn trâu và giờ nhá đê thế rể xì nhá khá tùy tùa là xì. Cái giờ tùa một bóng trò hô lấy lưu chế nình nò bư nà mà lấy những tìa ô bê chế nình nà mà. Bởi lì hay. Các anh bưu tàu thế là mà, ta chỉ có một chân mùa rê nhá khó tư nên chỉ có chỉ một sọ thì có chá chân chá rê xưa. Nà. Mà cứ chỉ thả lúc kê cho trong đời cho nâng và kê đu nà. Mà giờ lên đó chỉ nhá trò thầu, mấy cử tàu mùa bưu trò bố bê tê mùa rõ cái giám bùa nhá trò bê tê là. Mà thầu yếu tàu tù nhá dâu lò lại chỉ là chế nà mà chúa tù nhá dâu mà ua râu ua mò trâu nếu bỏ thế gì ở nọ nà. Mà vì thầu yếu tàu là dòng đi nó là chè nghiệp bò thì là hai trâu tù nhá lo hai tìa ô nhá lo có ô dâu mò nó mà chú ca hành chè chè nhá dâu ua sư ấy có chú bó ua nè chè có một bú cái bún bùa lô tù cái tùm bùa lô một chè dâu nhu dâu nành lô mà thầu yếu tàu tù nhá dâu là lì nó là chè nghiệp bò thì là nhìn nhớ tù nhá dâu nó hành chế sinh ra trong tu nó mà nè bò thì lì quả tu nhà giàu nè nó ô râu ô mỏ trâu nè bò thì chỉ giờ lấy nó mà chỉ giờ cá thì chỉ cá là nè bò thì chỉ giờ mà khô chết khô tua lì luôn chế thầu yếu tao tu nhà giàu là lì nó là chế nè bò chỉ giờ dùng xe cần cầu lì nè bò khay lồng hổ lú thầu mua cái tàu bé chế không giờ ô giờ chế không giờ dùng tạ giờ lì thì mua kia tôi ý cho sơ cú ở luôn ngồi trời lì trâu tù nhà dầu cho nè. Họ nhá liền đại máy cử chè nhẹ bò chi thầu ở này là ổn anh bóng cho hồ lấy lúc chế nâng nó chè nhìn chứ tao ý giả đã chín luôn đi lột trâu ở dần nhẹ bò mua trâu nữ lì nè. Chứ hãy đại khâu tia là giờ khâu trò. Mà chi thầu này bóng cho hồ lấy chế nâng nó ổn anh là mô nà chè nhìn chứ yếu ổn khế mua cho trâu thầu ở dần nhìn tù chí yếu nhẹ dâu là lại. Chỉ nhớ trò sầu nó chè mấy cử thế lì tu tu xìa cần cầu lì. Nì xa hai tìa nì ở trò cá môn trò nì nì thế nì chí nhò. Là dù tí mù ua nâng đuổi trò tán tê lạ. Chỉ có trò cá mù mà dù nền dù chí mà yên lưu dù lò mà. Tất xì dù tí nhá tê nù lợi hạ chí nhẹ. Chỉ thảo nó dù trò cá môn trò dù nền dù chí nhò chè dù nhăn đổi giống xìa. Dù nhá chí tàu chế lệ nà mà. Nè. Các dân gà hậu lưu chế nà mà chung gò lì gà ua khua tùa sàn rô tùa xì lô. Yà vì lì nà chè nhá trò thảo lưu sư hờ lưu chà lưu nhông. Mấy cử dân tù sư gần gò lì. Nếu thế lì tò mù bư trò bố bệ lưu chế yu cái dùm bùa nà là thâu lạ mù. Chè thâu khán tà lạ mù chè nhá trò sầu nà chè tù chí giờ nà. Chí giờ thế lì hai tiếng ơn rò nà mà tù nhá mù nhá trò bệ tê lợi sư chè. Chú mua lên tư là chế dữ dơ mà lì mua tù nhá nó xùa xoay tù nhá nó dạo vì lì chả. Thế mua chú tàu mì nhỏ.
mà nhát trò mới nu và giờ thầu ta sụ đùa là kể từ giờ thế này cứ ít ra bỏ thia nếu tôi lấy tôi mù rõ nà nó nè nếu tôi mù rõ nà nó chè nếu thế là hai trò tôi nhập bỏ thì cái nè bây khỏi nhà tế bao cứ nhát trò bị cứ hà mù mù nà nò lì chèn chơi cứ giống mù rõ ít màu nà chè tôi nhập bỏ thế là tia ô cái gì cái giống mù rõ nào đó chỉ nà yêu muốn rõ nào chơi chia mi tu muốn rõ xem là mà bộ bể cứ hai đây đi đây có ít lần xưa có yêu muốn rõ ở đó chỉ có lâu rồi thiết chế có tham mù từ chỉ giờ thì ô cái này tên mi nhỏ nó mà chỉ bao tua nà nè của chỉ chỉ của thiết bao tua cái mà nó của yêu muốn rõ ít mà cho tế bao cứ đây muốn rõ ít mà nà cho chỉ sai cái bản trọc của mù nè nè chỉ muốn tu muốn chỉ lo nà chơi thì nè chết nè bỏ thế này tiệt ô lão nà này nó chỉ cú cá lìa cú chân đó có mồm mồm phía thế chế có mồm co chế có mồm chế sai tại kia có mày đi lò là do thì nó ít tạm mò cá lò nà chế chỉ vậy thì tiệt cú mồm mà tại kia cú mày đi lò nữa chế nhớ đồng mong ta chế tổ chỉ giờ thế này cứ tao bỏ thế ấy luôn nà thế tôi muốn cho nà tru bố bé cứ hạ và lâu qua tới đây tế bỏ cứ mà nhất trong lúc chơi đó nó mà giờ bắt cử ta tạo ra dòng chỉ nó chỉ muốn mua nà tôi nó bắt cử hành nữa chỉ hay nàn trong nàn chúa nà chua nà cầu nà lia chỉ mong đó chỉ chỉ giờ thì tôi tua một trò bố bể và đại tây bắt cử tôi muốn rõ nà nó chỉ thôi đi tua một trò bể đại tây bắt cử mà ta tạo ra lúc chơi thì nó cứ dành lên đời bao mong chim mong giữa chọn luôn đời mà nà ta tạo tôi nó bất cử nè chỉ nhớ trong mong đời chỉ chỉ giờ thì lấy to mua rõ rõ đại tế bất cử đời chỉ mong đời này của tôi tạo ao tù nà thế nó tôi tạo ít tù nà xanh thế tôi tạo ít tù nà chúa chỉ giữa chọn luôn lo chỉ này thế lên trên đời và đại tế bác cử nâng danh lúc trong đời tôi sang trầu và giờ lấy lúc trẻ dù cái dùng buồn nào mà tôi nha bư trong trầu nè chỉ thảo tôi chỉ giờ thì linh chắc khá tôi là mù chân tôi trong trầu tôi nha nè mà ta tạo trầu rùa lên ta tôi nha thế là hai trầu tôi chỉ giờ thì chỉ ôi chà mà nó trầu rùa hay khá tôi muốn nó chia chả nó các mà là chọn để nó nè chỉ tôi chỉ giờ thì là hai trầu tôi nha thì nha luôn tôi giờ hai tiệc của tôi rõ nà trâu tọ tây bắc cường thôi của chắc bla hành là nhà liền nào của thì liền lò xây có bù chúa có bù chúa khảo mỏ giờ chỉ chúa chỉ với khảo mỏ trong của nó của giống một chế chế tu nhà thì liền tiệc ô gì của tôi nhỏ khăn nó mau ta lại ê nhà nó mỏ chúa mình chỉ thiết đó chỉ cho con nó chỉ chơi của mà li rồi là câu thi mà li với khảo mỏ trong con nó nè tụi nhá thế thì mồm mồm kể lũ lọ câu cho là mồm chúa chết chua to nếu thế thì đầu kế khó chú ít tài chú cho là mồm qua kể tới lọ câu mà nè nếu qua chết chua lọ câu mà anh chú kể cho nên tôi chú lại chết chỉ giờ thế thì tiền nhá cụ thể tôi tao áo tụi nào để coi cái món áo tụi nào cái cho là mồm lẩu nè cái món áo tụi nào cái cho là mồm lẩu ấy cho là ôm mà tôi nói chỉ tụi nhá thế thì chỉ ấy cái tôi tao ấy cái chúng ta mồm chế là chỉ giờ thiệt tiệt, ai ya, nhà nào suy chế, nhà nào mua quần nồi, thợ thì, tài kỳ cú, trác cá tôm một tua chơi cú mà liên ca là muốn nạp chế đồ lên nọ, nè, mà khó để nọ nó mà cú chỉ bao hay tiệt, giờ chỉ giờ xả lì chả lại thiệt, tụi nhá là cú chỉ bao, nè, chỉ nhớ đồ lúc xưa hay tụi nhá thì mua áo tụi nàn tờ, cho là một lời trời chua nè. Lấy cho chua tao chạy tụi nhá thì lưu muốn cho một chúa cho chua cho lào kì cho chua tao sửa cho trâu tao mò chạy tụi nhá thì tiết gì của tiêu tao sửa lại chạy các lào nọ chỉ giờ thế lì tao hai tụi nhá tiền nhá mi nhá thằng đấy là mà hù mi nhá lại nè mi nhá ơ cái chỉ làm đặc của chỉ nọ thì tiết cả tụi nhá thì tiết gì của nhỏ khăn nọ ta lại chạy các cái chỉ nọ cơ mà nhất trò lấy trả mong nó mà vì chỉ giờ thế nhau mà
因我的还因只有人家知道但人家都在一手里呢啊这样的头都选了那么都人还得都人知道三了有个那么大了只有天的点名呀可知了呢可知道你那可知道不那结果一人结果那之家里都要知道家结都要天的到了门罩都只有那么呢chén ă mà ta lo chén nhớ trò lúc xưa hồi nọ chén tụi mình chỉ lo nà chơi thiệt chén chỉ giờ thế là hai trò tụi nhá thì ô nhá tụi mình chỉ lo nà thiệt chén nhìn nó chơi cùi em một chế chén tụi nhá thì tiệt gì ô tụi lo nà ê giờ lên tờ cái em một chế ở chả cái em một tàu chế mà tụi lo nà một nọ lo nà chén bự bề nọ tại kỳ mà lên mù chế tu chỉ giờ thế hai đầu tu nhá thì nhá cuối một chế à ít chắc cái này là họ chỉ chế cũ mà khó này nó mà tu chỉ giờ là mua lu hệ thơ là dùng đi nó xưa chế nhất đầu thầu lu xưa nó chế tu chỉ giờ gà lăng lu tinh là một thiết chế tu chỉ giờ thì tại tu nó dùng lại nó mà thằng này nó mà trồng tu lại nè trong tôi là chị tôi chỉ giờ tôi nói giống chị thầu đó nó mà nãy nhưng chưa tàu lo hình chị tôi chỉ giờ từ hai tôi tôi nhá thì à cú trả cá một chế là ấy tại kia cú mà đi trả cá tôi rõ nà đùa cái lần xưa chị có cái chip bưu con ấy mò nhá mà chị tôi nhá thì ờ chị thầu nó chị tôi chỉ giờ thế thì lò kia lại nó mà lò kia đã lúc chế tên đã lò mua lên đời à chạy mua lên đời cầu tự đa thầu tụi này lúc chế tên đó là giờ lên nó chế thầu nó chế tụi chỉ giờ thế thì tao tiền long trả cá mù nè tụi nhau nhọc khó cơ kìa khó trông xí chế tụi chỉ giờ tiền long trả cá mù sao tụi bể tụi nhau lúc chế chế chỉ giờ thì hai đứa tụi nhau thằng nhau nhá ô tụi lần nào lo thông lại cú lần còn lại ít bia cho cú mà đi trả cá mù nè chế thầu nó tụi chỉ giờ trả cá lọ tăng đồ trâu bể lúc chế tê đi nó là chế thầu ra kia trâu hỗ trợ là na chế thầu nó chế tụ chỉ giờ thế này mỗi tụ nhá buộc kia nó là mà mỗi tụ nhá bây giờ mấy cử buộc kia thì mình nhá như nó cú ở chỉ cú xa hay thì có lần đọc của tụ ở nên cho ta đi nó chỉ mua mình nhỏ rồi nó cú ở chỉ câu nhá sẽ giờ dùng đi trả chia cú tu ở chỗ đầu chỉ chơi chỉ mà lấy oà nè nè chơi thâu nó chỉ tu chỉ giờ hai linh nó trâu mày cử lại giờ mày cử thế là hai trâu này chỉ giờ hai tiệt chỉ ô có ở chỗ đầu lấy cò nè có ở lấy cò mà chỉ giờ lại chơi thâu nó chỉ chỉ giờ yên chim lông đi nữa chỉ giờ thế là mỗi tu nhát khẩu kia thế ngà lông bỏ thành tu sầu ra chơi tu nhát tự do cơ là nhát tu bỏ bị tê rồi chỉ mới đi nó này chỉ giờ thế thì có chỉ sát cơ là chỉ có giác cơ là những chỉ một tiền nó đi chỉ thầu nó chỉ chỉ giờ thế thì tàu mua mấy cử cho làm hơn phá nè nè lê long trì chế thì nó tí tra tra cho lo chỉ lo đi chế mua tụ nhà hơn phá tan trò ô ô chả chỉ giờ mà giờ cháu cha lên đại tụ tu lại thiên đàng này chế thầu nó chế mua máy cử đánh ta lên nó chế ô nị chỉ xưa hành nè nị chỉ xưa hành vì cho khó tiền nị nhân chỉ ở lúc xưa ở giờ làm muốn cho tụ chỉ giờ nó xí đa xí đánh lên nó ta chỉ vì cho tụ chỉ giờ quá nhiều chế tàu quá nhiều lên nó lại chế có chữ cả là nhân chữ tàu lên rồi nè mà thầu anh nị chữ cả lên nó là chế nhất trong số nó chế chỉ giờ thì lên tàu mua nị đánh làm muốn dùng lên nó chỉ nhất trong mong tới chỉ chỉ dành cho được bự ý mò là một chỉ chỉ đánh nhỏ lâu tiền gò nữa nè bự ý mò cho bị tên tới chỉ đánh tao lâu tiền gò là một chỉ nhất trong tài kỳ bỏ kế tu chỉ tao ca chỉ tu nha sở trình chỉ tu nha khiến cho khá là chế lên ta nè khiến cho khá là chân đô đã chế nó chỉ nên bao tờ hành nè là chân đô đã chế nó chỉ nên thế là sau chỉ chúa nên cho không chờ sau cho chuẩn này cho không giờ chè để thế này chỉ hai lũ ly cha ly để thế này giác hà sau này cho không giờ ta chỉ này giác hà một trâu bố bệ nên này thế này chỉ là mà nhát trâu đầu bây giờ
nhà bà chỉ giờ lấy lũ trẻ nào một trâu bẹ và giờ như nhà thiên nữ chỉ trẻ nó nằm mà nhưng giờ anh nhận cho kế một cái tay lên để bê xuống mông cái tay nó nhưng đây chợ thiên nó nè chế thằng này kia một trâu trâu bẹ như nhà thiên nữ chỉ chế này quá quá trâu nhà thiết chỉ chế nhà thiết chỉ thì ô minh tài vỡ một con tàu là giờ quay chạy cái tôi cái giờ qua lô lì nào nè chế nhất trâu thầu lũ sườn nó chế nếu thế là khi đó nên là thế này chỉ thì nên thế chỉ luôn chỉ là sai chỉ đạo cũ chỉ là sai chỉ đạo cũ ấy nên nó lấy chế lấy tụt tụt mu yếu tới tụt nhẹ yếu là rồi nó cú sát sát chỉ cú xe hành nên bỏ thế chỉ giờ thế mu quân địa mu gió cái giống bộ trộm bộ bể tê cú mu bộ trộm bể tê chế giờ nên nó chỉ là sai chỉ đạo cũ thì chỉ là thế tụt mu cú mà thêm một cú đánh cho bể tê chỉ nhớ trong năm mà chỉ riêng đó cú bự ý mà cho bể tê mà chỉ đánh bao giang cả cú xả là cho là nhìn nó chỉ cú xe hành ở nhà lấy sai chỉ đạo cú đi họ lấy từ tôi một giờ này vào làm ổn định cú tư chỉ sai ta cho họ cơ là chỉ riêng chính sai chỉ đạo cú thì chỉ riêng chỉ một cú đánh đi nào mà cú chỉ cho xe đi na chế thầu nó chế nhiệt khía trong nền nhiệt thiết nhiệt chỉ đi nó chế nhiệt thiết chỉ mà chỉ sửa cân cầu đi chế nhớ trong sầu nó chế nhiệt thiết chỉ thế thì giờ tôi mua sò tôi mua trâu tụ bao chùa thế tụ giờ chùa nó hả thia sầu nó năm mà ít tụ sai khía tôi sao tôi bị nữa giờ nên nhìn nành chế nên sai yếu chế nên tôi cho nó giờ nên chỉ yếu nó chế tôi ở nữa chỉ đặt cá lò lại chỉ nhớ trong thầu lúc xưa nó luôn, chỉ từ chỉ giờ yên bao hay tiệt rồi nó mà plong từ giờ tuôn ta, mấy cử nhiệt thiết gì, tao muốn sao tôi lên nó lại chỉ nhớ bao, mà yên hay tiệt, ô trong đi con nó mà giờ chủ tôi muốn cho họ, họ chỉ giờ chỉ tiệt chỉ yếu lại, từ nhà nó chỉ phải thông chỉ yếu lại, chỉ nhớ trong thầu nó chỉ nhớ bao thiết tiệt, ô giờ thầu chỉ có hai đi con nè, từ nhà nó mà, nhớ phải là nhớ qua. Nhi chi dòng li nô tê nha e nhi pei e nhi chê chi ura chi na nhi pei la nhi yên quá kinh gào li chê gà chi mu cha la dòng pei la yap y tu nha la chi yê tê lê tê chi yô chê chi yô yê gà yê yô chê gà mà mu tà kê gà mà mu cha na chê dòng na chê lê ku nhi pa chi yê lê ku chi gà tua mu tà mày ku li lê na chi gà tua mu tà mày ku chê dòng na tiếp tàu giờ ao lũ lì tàu cá nè lại, chế mấy cái nhiệt thiết gì của tàu muốn bê chả sò tua là mù chế rồi nó chế lấy cú chỉ cả tua mù thiệt, chế mấy cái nhiệt thiết gì thì là hai trâu hai lũ tới tớ lì nó tua trâu bây giờ nhiệt bao chua thì giờ chua thiết tụ vô nhớ trong đầu u na tiệt, giờ nãy chỉ vừa lại thì tiệt là nãy tụ tu hai vừa tụ nhiệt vô là lại giờ lên nó chế giờ nãy chỉ vừa nó chế nãy cái chỉ tua hai quả nhiệt tê nhiệt tơ ấy ít tuần sai chỉ khổ nên kế chế nên mua quả này luôn anh nè chế nhất trong sầu nó chế nhiệt thiết gì cô tàu mua chở lũ tới lên nó tua sao trâu nữa tu vào thiên nhiệt bao chùa thì giờ chuẩn đã u nó chế rồi nó lấy quả chỉ tàu trà nè lấy quả chỉ tàu trà chế lấy nhiệt bao chùa thì giờ chuẩn đã u nó để tu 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 vào nhiệt bao chỉ giờ lấy ô chỉ tàu trà lấy thì ở tuần trước tàu ao tu nay bây giờ cho bao cá bao hầu rồi tiệt rồi nó này nếu cháu của tu tu thì nên ao tu một ba hai trong lâu nó của ta một nè chế rồi nó ao tu nay nó lấy thì tàu cho tu tu tua mù cho tu bể tu nhà nó bể máy cửa nhiệt thiết gì nó chỉ có tua mù hai trong bao nó của ta cho khó tiệt giờ lấy chỉ vừa lấy chế lấy tuần xài cái chỉ ổn tới nhiệt tê nhiệt tơ cho ấy lấy tuần xài giống một pi luôn anh chờ cho linh tứ hà tua thả cho nó là cái tuần xài giống một pi người luôn anh ấy chỉ sao tỏ tu vào nó giống như nó lại khổ luôn anh kia ổn ta ổn tu chế rồi nó chế ao tù cho nó cho uo nó thì ở tổ cho tổ tu tổ một sọ tổ bể chế mấy cái này thiết gì thế là hại lý nó à tiệt
giờ vì đi cha giờ chùa thia bao chuyện người hạt chỉ tuổi hạt cho nên tuổi nó chỉ giờ nên tuổi sư nó mà plong tu pin chỉ hạt to hại đi na giờ ở lên giờ tuổi già lại cho mà lấy sĩ hại giờ cái chỉ tuổi nó chỉ nu nó chỉ như giờ bé hậu cho lấy tới rồi nu nó pin chỉ chú lu trong là cho tu sổ nó là một sĩ thả liền chỉ thấu nó ao tu và cho nó cho ua và cho tu tu nó tu mù li nó mà cái thế này nông khó tranh đã lúc bầu thế luôn chuyện thì giờ vì lý cha bé thì giờ cho nó cho ua bao cá bao hậu thì và cho nên ông nhớ gì nên ông hài lục sách tàu bé lý giờ mua khó tư nên ông nhớ gì nên nó lúc đi lâu hay thì mua cái chi nào mua chơi cái chi hậu mua lù cái chi thả nà à bé ao tu nó chỉ là lúc xí lúc nhá nếu số bao giờ chỗ ta hầu là bị tổn thương ấy, cái thầu nó chỉ mới cử nhiệt thiết gì thế là khi lo lù hay tiề, ở lì nó nữa, tàu bị ủy ban nhiều gì, bị hà yo quả bao giờ thì sẽ chuyển người tua nữa mà, vì bị một cái nhà xí hành là trong đã bị tổn thải trong lì nó lại, vì giờ chuyển sách tàu của tổn thải nó, tàu mua của tổn thải nó, cho một quả để ôm bùa trâu bùa bể tê. Chén hút nó của tụng thái thì giờ tao khía tôi liền người nó lại. Chén hút nó vì giờ chùa thì bao chuyện cơ giờ ta thâu là lời. Vì vậy nếu chỉ cho tao cho cảnh đồng chùa hù quả người tôi dưới tụng thái. Mà nhắc cho sau nó chén cơ thì giờ tao tôi dưới tới tụng thái mù lý nó mà chẳng một chỉ dòng lý nó lời chế. Rồi nó sẽ cho tao ưa nếu chỉ thì sẽ cho tao tụng thái nó mà tao mua tụng thái chắc là mù. Ở đây ông bố cho một sĩ đa sĩ đánh trục bố bị tê trong lý nó mà ưu trị sầu xưa nà. Giờ dầu nó giờ bắt chùa thì giờ chùa người trị tùa chế. Bọn tù nhìn cho tao hài lì. Chế ưu trị tao chà lô. Chế dầu nó lấy thi giờ tao trá cá là mù hù. Bắt chùa thì giờ chùa anh đã ưu nó tùa là mù. Của sĩ thả của bao lưu bảo thị lũng trị cho. Chế thâu lý nó là mù lô lúc xưa nó chế. Gờ áo tù ưu trị cho nó cho ưu nó. Thì giờ tao trả cá là mù, trả cá là sao tụi nó giỏ nó, trả cá là mù hai trò. Nhi nó tụ tụ, nhẹ thiết dĩ nả nó hai tiêu. Giỏ nó bê mù, nó mà thả chứ mù lúc chơi cho chơi trâu đi nà. Nhẹ dĩ bê ô mà lấy hai lý nó hai tiêu. Thảo ô lấy cho tao chua canh đồng chùa khu quả nên mù yếu lấy tụng xài. Nên trò nên trò lấy tụng xài nên mù yếu sư. Chứ ta lên ta hai trò cao dĩ. Chạy cả tàu ôi dạ bố nhỏ. Lại tên chế to lại. Lại liền cái hả. Chế dùng lý nó chế lâu nha chí chí cháu xưa. Chế quả nê áo tù nha chí. Cả chí mùn chí cho. Nhà nê chí mù chế bảo chế dùng nó nhìn chí ta lý nó nè. Chế nhá trò thảo lúc xí hào. Ôi dạ áo tù chá nó chá ua nó. Trá cả là hài lý nó trò. Nhiệt thiết chín đàn. Tò nà nó chế ô. Tò nó chế tù linh nha thí lý tìa. Ừ, ổn nhiều gì là cho gì đi nó mà ưu nhiên chỉ tàu, ổn là hay ưu nhiên chỉ tàu lại liền gì to, lại tên gì to lại liền cái hà đi nà, ô cha, bao chùa thì giờ chùa bị ưu ấy chỉ giờ hay tiêu luôn nhà bảo đi nó, thầy bảo nó là chỉ lấy tôn sai chỉ chân chơi đi là mà, sai lấy vô lấy cha chỉ cái chỉ muốn xa ta khác rồi lại xí, nà, giờ thằng nó ao tự cho nó cho ưu thì này tiề, tê co nó mà ưu bê chỉ bao đi à. Bên nhà bị chơi gan đủ, bị chỉ bảo nên chơi trộn đủ. Đó là nhà chỉ bị u nó mà già, còn nên áo tù và bao chua vậy chua gì. Nhà nên chỉ muốn chơi chơi, nhà nên chỉ muốn chơi chơi bóng đủ, nhưng hai chỉ muốn nút ta đi nào mà. Chỉ giàu nó chơi, lên nhà thì lên nông đồ, từ lên chơi thì cao chỉ. Bao chua thì vậy chua bị u hai lên tờ, ấy giờ mua nó chỉ tiệt. Chỉ nhất đầu thầu nó chơi. Áo tù ở chân cho uống tờ nhưng chỉ tò mò luôn chia lụt cho làm thả trong cái nồng na chỉ tụ lên miệng nồng tụ lên chia tia bắt chùa thấy chùa hai lên tờ tuổi giờ mua đã chí dùng li ưa nhiều chí nhưng chỉ tò uo thầu li cha cho tụ nhà nó xuống na uo cha cái giờ hai tia lọ lụt mò mò li nó tuổi chỉ thầu na chỉ tụ lên chia hai lụt u a u e số lọ lên chỉ ta cố cố chỉ bao thiên à, cố chỉ tàu ua đã chỉ thiên à, nó na. Chế thâu lên tàu làm mồ chế rồi na, áo tụ cho nó cho ua thiên địa, nên cái chỉ sa la sai, nên giống mù là chỉ mù na, nhà nên tiền nên mù na chế.
你那二马林长那么，人家还得吃馍那节，不吃啊。这些种的那来节，一到六十号了呀，六节六娘我呀头，你把这几样呢，这里到了母是塔了母节。你把这里点早进那来节，要领导节，因为你要直接主到母生。还是都娘那要老了也知道要知道老了过目路车家车走妈咪遇到腿都娘那给命给那娘跟狗里了接着要接知道大了过到阴渣着家那妈他们有都娘那么害了母亲年轻自卑物了应上到这儿接着那接都能自己多了这个母的呢都能自己多这个母都能自己的告我念这个母孤之母呢这都能念这个啊告我自己告诉母天有我家嘛告诉结果把你孤母害你用告诉多这都能自己的还找都能念的告诉之母告把背靠你的你呢叫做都内母这种那个一年多我要独领自己个多节节都多贴独领年多了母呢多了母要做手呢节多母做周北我要你把脚贴也脚要做北屋节种呢把脚贴也脚北屋贴的我的家也脚还是多你把脚啊我家也脚是多一个都啊某天呢还多事节独领年贴来的啊个也脚的对你那不能没没事的也有一年都多塔了嘛而在这都娘有扎嘎了扎一扎还得都娘吃扎了扰那些用我的家具我领导这年的头路时候我要路家路用那了嘛这都领你啊这都都那这里还得啊用你那了那些你都娘这都了这个门扎有我能到一度度我能那些所以有没他们做好的所以都呀也有我某里家家的门做你论这路嘛这有古我年纪古马里这当场这头那些没给你贴几贴了还得对个嘛知道还呢还做好一点也就啊没一顿菜呢这么人我得用不着不被这列这带子那有一顿菜这么直接的这么让你都都我能啊这么让你那也就我能你那那么我能自己嘛一直走学去保证这弄那也就是多塔的路那个大那些我能自己那么一直找这里呢不然我们也还是在大里啊哦你要头那些都你把脚这里包海的要为你那也都你要有钱这些头呢这都年不久那么起学更高的人呢起学很简单的点用力拿了那些我的呢这股扎嘎们这些没那几年了因为你扎嘎都太多呢头呢都能年轻都都没你扎嘎老都那些啊扎嘎老赞多中的这那些哦少呢都能年老的没得更高的人嘛老张多中的这呢嘛一直还在这里另年老狗龙爹地路保龙街差龙街都都能自己的也头我家个晒子到谷里个晒子到谷我家谷路保呢路那只要保了我家个整个母母都压着母母人都被带我的这到都娘老张多这诶都娘手指准你的空间起来还你只得一老努力呀为个也讨个只只见呢然后呢这不能都收了呢谁个有我的家这头呢这都能自草龙江他都能念了母那么他都能念的个念路他路孤到我草孤啥还的啊你呢都呀那天一度度我能让母在这里闹一句莫名女儿结果我自母牺牲你还用你假设你他告我你个人路自不到古天了嘛都令你啊天里还爹古之宝
大事嘛，搞屋里闹嘛，搞谁知道过年哩？古人在搞屋里能找自己呢？你呢？错卡对，古真知道么着个？搞么古？我来家来播，搞么古？只不落来打哩呢？真知道找个些的了，有家个真么都伢子么？屋里闹天。这头呢嘛都念包那么起些很呢啊包念那么起些那么早子嫩呢头呢都念包嘛起些更高了起更高各界都快点头都念包呢母带路多界了那了嘛嘛你要头路时候我要都嫩念呢起更高的早这年差龙街着查龙街诶，铁路好叫龙街做独领子，我独伢的独的伢的菜舍得伢舍得舍得人能见中了。独领年我到这这里拿来了营养，一好我送款过来了，去这看那拿来接，我哩还多到的店里呢，半年嘛，半年头只起嘛只起呢，都起多了嘛，哦，起还更高哩，那。到起了，接来到写了几月了哈？半年呐，半年嘛到起嘛起裂的掉了，主要了还有谁呢？今年都投入些呢，这你把起些通了，这你呢？到不了多少种，同你屋里头单车，这你到不了多少种，这你去不了弄着，到来到这都到了，那么要一路苗家中往正岭都上闸了，那么要。那不然土地了那不然土地那么我真的东家我要要住那定土地他都令你去让我赚多这不然炸街你这里没得你呢都给他一张妈我弄过你的松的小要为你家你听人家都没抓住手提了嘛嗯我这妈没去接住手机你这里来罗接着打新的呢，嘛伢着头我呀，都来年那么来罗哩呢嘛，老古到脚嘎多啊，但是嘛都年切哩切是，这头呢切都木赚多种炸鸡，你都木都到罗你顶鸡木早都少嘛，老嘛哩切都弱了炸鸡，你这里来罗接着打新的呢，嘛来些走啊，来些最领导我呀，啊。cứ dành lên ta bê mẹ xuyên ta nà đây cứ dành lên ta nà bê mẹ học lâu mẹ xuyên nà chê thảo lỡ khía tốt cho chê nì ta tạo à đi hô hô chênh nà mà thảo nì đại kia tiếp lâu sâu lò chê ô trô nì nì nà tê tơ mà tụ chua đá chi lì chê thảo lú xuyên nà mà tụ tu thì lên chê lông mù chân tụ chê ô trẻ chứ ngã trẻ thế lâu, cái thằng này kia thiệt là nó nó mà cho lúa là mình rồi chén rồi nó rồi chén rồi chỉ có cái đầu chỉ lại nó mà cái đầu chỉ lại cái thằng nó chỉ trẻ là chứ ngã trẻ mù thế lâu, tụt tung chỉ một trái sầu chỉ ô, vô chỉ đâu chả đi, cái thằng nó mà chỉ bảo thì vô đi chả đi luôn, trẻ chứ ngã chỉ đâu mà đi chả là đâu chỉ đâu lề đi thế lâu, nè, đâu mà đi chả là đâu chỉ đâu thế chỉ rồi nó tụt tụt thì là hai trò đầu ôi giờ lấy chuyện này nằm mà mua ít tụ tụt tụt nó lấy chuyện này mà mua đầu tụ mua thế thì quả tụ mua đấy mua ít lúc bao giờ tôi trồng cho má nó của tụ mà khía bị chế tôi tụ đã nó mà đây chờ đây cho lên đầu ôi giờ ít lúc mình ở bắt trong tụ sáng là nó mà yên ăn đây chờ này nó mà chỉ thầu nó mà cái giá khía ta cả một bị chế một cái tiền tôi chia cho má nó mà tôi cho chỉ tôi lại nữa mà giờ linh nó chỉ thì một bao giờ cho một trong cho má nó là mà trong chế ô cho trong chế cho trong tàu trong đấy chở lên ta lại má nó mà có số bao giờ trong xí mà yên tụ tàu nè chỉ cho trong cho má tuôn cho bóng chỗ cho hậu chế nó sẽ hình đấy ra lại lúc xưa anh thấy cho lên đầu và giờ nên gọi chi vì nào thì bây giờ nào thì đi nó mà nhìn tôi đi là na
thì thọ trong to tụi nhà bông mà sao cho hậu là chị tụi nhà yên chịu ở bài là à không chơi không mà chị yên chỗ xe lên ta vì cho lúc xe thầu ở nền rời đi nó mà tê tơ mà trả chân chỉ kia đi là chị nhất đầu thầu nó chị là trong to tụi nhà bông là sao cho hậu là lấy thì lấy mỗi tụi nhà tụi tu thì mỗi tụi nhà ế là sao cho bị chế nào ấy là do tôi bị chế nào mà tôi lên chỉ chuyện giàu cho nên tôi chú chuyện hào lợi danh nè. Giờ lên à, thọ ấy tôi lên nhận là do là tôi lên nhận thế tàu ta chỉ năng là, nè, tôi lên nhận thế tàu ta chỉ năng nhận ba thế tàu tua lại. Thọ tua lên nào lại luôn, chỉ nhất cho thọ lúc chơi lúc nhồng nọ chơi, chỉ bao giờ bây giờ từ luôn. Kiếm bà là do nào là mà, lúa tết lâu hạt tiền, kiếm bà là do là. Câu quá chào cho tù sáng rõ. Câu lúc trên nên có dự án mua tiền lúa nông mà đi chả. Tất sự thảo các bông kiếm bà lý nó lợi nó mà. Câu giống mà bùa rù rù, bùa rù rù, bùa rù rù tù là mù lỡ. Mà nhắc cho thảo tù linh niệm nó tù tù lý nó lợi chè. Ô linh niệm nó cho nâng trà tù tù là mà. Ô lê hai bê mông yên ít dù xí lưu niệm xế lì hiệ là mù. Câu quá chào cú chè. Lúa lữ tu yếu ở chỗ cao thế, nè, chỉ là thì cao ở chỗ cũ ta chỉ tàn đã, cao ở chỗ cũ chỉ lữ tu ở chỗ cao thế. Chỉ thầu tu lấy nhiều nó tàu tua là chỉ thấy tàu mua sò một sò trong này chẳng nên cha, bây giờ lấy tàu tua nhát trong sầu nó, chỉ thầu chẳng nên cha tàu tua sò, lúc xưa hay lúc chơi lúc nhung bây giờ, thầy tàu hay tiề mua thả lúc bảo luôn chỉ tua làm mù, vì chỉ giờ mua tu nhát đánh làm mù lên nó ấy nhiều bao chỉ xưa hành, chỉ tu lấy nhiều thấy tàu muốn đại lộ tua lên nó lại. Chỉ thảo nó mà chẳng nên cha một ai hành chứ hành như thế luôn nè. Hành thì tia đi nè. Chẳng nên cha mà chạy mò chì mò đi mà chạy bầu bầu nó đấy chứ mò đấy mùa chứ mò mùa. Chẳng nên cha ôi nhờ thảo lấy tôi chạy đi nè. Lấy chạy tôi lên chìa thì có cho bê tôi mùa nó cho là một trông tập lâu cho tôi lưu sông nè. Có trông chứ tàu là nhờ chả cả chỉ mong cả tôi nha cho là một trông dĩ theo của bây từ mùa nó tàu to đi nó là khó cái chỉ xưa đi nó mà lên từ lấy như nó giờ cái lên mùa là cái như tàu chạy nếu lên thì tu lên mùa là lối như tàu chạy đi á nè mà vì lùa giấy tu nâng giờ lùa chăng lùa dây là nhưng mau lùa xưa chăng còn có cái mùa nhưng mau có xưa nè cái như chủ tàu chạy cái như chủ tàu như nó tại uốn tại nó mà nhớ trong lúc xưa nó mà hậu lên lúc chạy nâng nó mà như vậy trên này mua na mà nhớ rồi thầu no mà chẳng nên tra quân đại tua chỉ trộn tuổi nhu ngọ y nu tuổi tu nu tua tu nhu tuổi mà tua bay lù nó chỉ ta nè thầu lúc xưa cho nên tra nó tua đại thiệt tua uo phải cần cầu đi trâu tu linh sinh nó thâu làm mù lờ mua nhu tuổi cha làm tua xả tam thọ bông cho lại chưa tu tự na cái mùa mà chỉ bao số đi lâu à thôi đi lúc xưa hậu à tôi mất tôi lên nhìn nó bạt thôi là mù lờ mà nhớ trâu sầu nó mà tôi nhá bây giờ tôi lên xì nó tôi mất tôi nhá đánh là mù trong plau nó như chỉ tàu tà đi thia nè chỉ sầu nó lấy thia thì tôi mất trong plau nó chỉ là một thả cho lúc thì tàu cá nó bây giờ tôi mất tôi lên nhìn phao ta lại thôi nó tôi lên xì bây giờ tôi chỉ giờ thế giờ tôi chơi là mù trò tôi bị nhớ chỉ hai chỉ như chỉ tà đi á chỉ giờ thấy tông giềng một số chỗ bị tụ nhá nó tông một hai trong plau này nó nhát trong sầu nó chỉ giờ thấy lấy tông một số chỗ chỗ này tụ nhá nó xuống địa thì mình nhá luôn thả tiền tao nhát trong lúc xuyên tao mà cố sao chỉ cho thì trong này nó cố thì lấy tông mua cao nhá cho là một đánh trong này nó lại chơi sầu nó chơi thả cao nhá giả chỉ cho cua chỉ thế luôn nè chơi tụ nhá là mà những chỉ cần cầu tất nhiên mà thầu nó niệm bảo tua lại thế mà chạy to thì anh lúc xưa cũng gầy ý khó mềm mềm lại nè chứ thầu nó mấy quỷ này thiết gì thế là hai trò tôi chùa nó hai tiền ta chỉ nó mà có thiết cú bê nó mà chỉ hồi về chùa cái chùa lại nè vì trong khó có sai chữ tàu ưu này gì sai chữ tàu tuần sai chị ta lấy có sai chữ tàu ưu là chứ gì nông nó mù nó mà có thiết cú bê mà chỉ hồi về chùa bao chùa về chùa là hai trò tôi lại tuần sai nó chị sau khi nó lại chế ước nếu chỉ có chút bún cho cá lại, ta chỉ mới hài là mù chẳng cái miệng cái nọ vậy à nếu nếu chỉ thầu u nếu tao tôi dùa,
这寒假中呢，那也别闹大，就别好多了呐，别去提了噶。但是还早点给明给闹了嘛，还是闹。因为你儿子有么干不啊？你那狗啊，叫他烤一顿菜，能够包叫他烤一个你儿子，白酒粥叫他烤能烤炸，晒个几个海里炸，这头那这你包子要你大子贴到大贴到落一堆，我老跟讲你那叫他们烤呢。这头那嘛，一种的都无那年头子，我就转到屋那那嘛，老古也只能摸，无你那是嘛，就做对了。这头那天一到摸，叫那么靠都压那大，天天都稳当找大，超宽的那么来。嘛为你那嘛为都压那嘛住都只要那到木等你那嘛等家都投入些，我都。ไม่กูนอนในลูกเจต้าตอนตานะยาตัวถอนในลูกเจต้าตอตูเกียนนะเจตียาตัวมันในไหนละมูเจจอนอนในที่มูอีปลามีหยวกเที่ยวมานะนะนะในที่มูอีปลามีหยวกลีนอละมูเลยเจยัดโตถอนลูกเชือกว่าโตว่าแต่นั้นเจ้าลีนอตาละมูเลยนะโตตาลีนอละเจจอนอมาตุลบลัวละในโตตากลางทางนี้เนี่ยที่นี่จีนยอวัวลูนังจากการเราไอ้ตุนชายก็ฟังเนาะทอกันแต่ละมุตโตเอาลูกหินโตตากันเอาไว้ไม่กูกูโตโดนตัวเล่นเนี่ยเทลินงก็เดี๋ยวก็จงนี่น้อยปุยก็ไม่มีเงินละไม่กูเที่ยเดียกูจีบเอาเลยอีสิ่งนั่งมากูมัวนั่งจัดตาลินกูยิ่งต้องมัวโดนมีเงินมากูจีบเอาเปล่าเดี๋ยวชาวยังมัวละจีมัวเลยเจ้าตุนเนี่ยเทลินเดียวโอลีก็ตัวมีหนอนาหายเล่นตัวลีมาก็ถ้าเล่นตัวเอตัวมีหนอนาก็กระชากเฮล่ะทุกกระจีอุบเอาให้เดียก็ตัวหลงเจ้าว่าต้นทักก็ปูเอมัวมีหนอนาอย่าเล่นตัวไม่กูเท่าไรหายจอเล่นเนี่ยเท่าไรจีเดียเนี่ยเท่าจีโลกูต้องจีบเอาให้เดียอย่าเล่นตัวลีลีอ่ะแต่สมัยที่ทั่วว่ากูหลงเจ้าเนี่ยลำมือจะต้องเอาลีน้อนะมั้งยิ่งจะต้องยิ่งมัวจะหลงเจ้าเราเต็มตัวทัดทากูเท่าละมาตั้งสิมากูยิ่งจะต่อเมื่อกูรู้เจน่าจะเล่นตีลีจะเล่นเนี่ยเที่ยวเดียวไอ้ก็จะต่อเมื่อจะเล่นตีไอ้จะตั้งสิน้องก็หันตัวตัวเลยก็น่ะมายิ่งยิ่งมัวมีหนัวเลยนะก็ก็กาเลยก็น่าได้จิจูแล้วยิ่งตัวเลยก็จะมัวมีหนัวเลยสิละมาอย่าลืมนะตุนชายอย่ามาเกินนะเท่าไรเดียวโอ้เนี่ยจี้ไอเดียจี้ยาจากกูปูอีมองได้จะจริงมั่วเลยนะจ้าตัวเล็กเนี่ยที่เรียนน้องตุนชายเดียวโอเลี่ยตาสีน้องถกว่าก็จีนแล้วก็ปืนเลยก็ปวดยาตัวลูกศิษย์ก็เจ้าคนเจอนะนะเจมันคือที่เลยเดียเนี่ยยาเกลมากูอยากเขาตัวคนเจอลำตัวอีมองก็สิเจมาที่อ้อเจจีเอที่เรียนที่ตัวจับกูปืนเกี่ยเลยเนี่ยน้าเจโอ้จ้าน้าเจเนี่ยที่เลยเดียวอ๋อมีชายโลยาลินดาวจะยาวน้อยจะก็ตัวมีหนวดก็จะอยากจะยาวตูสุดท้ายโลนะจะยัดตัวเท่าน้อยจะจะป้อให้เดียวบริจาโลจะยาวเล่นตูที่โลอยากจะยาวตูเท่าเจที่เลยยาวโตอีเสียเนี่ยที่เลยหายตัวตุนชายเดียวมีชายยาลินดาวจะมุ่งจอน้อยจะมุ่งตัวมีหนวดน้อยเนี่ยเอากูเนี่ยจะกูมุ่งเที่ยวช่วยเจ้าเรามุ่งดาวกว่าป้องมูจะต้องใช้ที่ไรเดียวอุลิจาระอัวละมามาชิงเท่าอลูลินโตเลยนอนละมายิ่งจะต้องมันหนึ่งเป้านะจะต้องเล่นเนี่ยที่ไรมันเทียชั่วละโตไม่กึ่งโตในตัวมีอยู่หกปลานะนะแต่สิมามัวช่วงตอนบริจาระตัวมีอยู่ยิ่งจะป้องลีนะนะมาจะป้องไอเดียวิลิจาเกณฑ์ตัวมีอยู่นอนมาเมื่อการตัวมีหนอการตัวยุ่งยุ่งยี่ซื้อการตัวเกี่ยซื้อจะป้องเลยตัวเกี่ยซื้อจะป้องเลยถ้าสมมติการตัวนั้นมาการตัวจะป้องเลยจะเจ้าหน้าจะตัวเล็กเนี่ยที่ก็ต้องมุ่งเชียร์ตัวอีกชั่วไม่ใช่ชั่วหางจงหางจวนด้านจวนซื้อนะจะที่ที่ตัวมั่วชั่วจะละมุ่งจะตุนสายตัวนี่ตัวมีหนอหัวปลาละมุ่งถ้าสมมติตัวบริจาคตัวเปย์จะปล่อยจงละยิ่งตัวจะป้องเลย
我头领导了，我做大家呢，哎呀，得到被路领导了，接着呢，见到去帮你喽，就多领年天的哦，明财喽，都没有弄到去帮你有我的家。今日多少呢？这多领年天的木木到他到一度，哎呀，一度给错。妈妈他都给错那一点，他个爸母好错顾，要叫门道顾顿菜，都没有好不啦？接着呢，都给错呢，听来点哦，要叫劝导民友那么，你呢很跟狗里来，到那么木精菜，你不磨急了也只磨，这两年这点你磨了嘛，但是嘛，你都几天你心照了，就但是那这啥个木劝导你都没有得么？两年这里都给劝来，这里都磨得一下错招。外面都叫他们到都没有呢，那这些村的叫他们超级绝招，都才好当超那种忙到了么？这忙到那么，都才雇佣压力啊，路班的，这到白路领导了嘛？包括这路班，我们就英雄都招人他呢。好当超那种忙到这，我家一直拿到八嘞。你家里木好好过一毛子，但给钱就要到了是。你找路线呢都没有，我你找好你路班了木，到去帮你呢。到头了木，到都给错你那了，到去帮嘛才到一点，这都没有你那了嘛。要我哩落地老海啊，没有我带了哈，那。这趟到去帮你那了这。另一天里，对哦，明菜个对明月那也明月那吃，我家人能那也带人到处帮你。落地那满身菜渣，一月吃呀，一月种豆芽什么的，是包就是帮你。我家个都那满么背老肉串那么到一直帮你。那里大家呢，我家没顾顾啥的啊，不吃，人到处帮了姐姐，你呢，你要呢？这头干到了木呢，头干到了木，这肉呢，你天一到慢慢多都没软的，你找你爸了木，嘴都头啊，你又到都没软了，那，嘛头又到都没软了，这我家，你还只用你落地没软，累到很久冷，那，哦，用你那那嘛，你头你找好都冷你爸了木嘛。为么穿那么多件？我找对面有那多得多到大了，累得累到了，到很久冷了是。这给我那伢了呀，伢找了时候，我也讨论到一对面有用的那那么，你也就累了啊。这下子个就穿那那么多，找你家帮着好你家，上个来到好拿来那件，你也就到累得累到了呀，你也就集中的。落地民谣了，那这套看到了，木这种呢，你又到对民谣了，就一直包过来了嘛，一直包过来这哦，用的那了嘛，啥都贴来，那就啥都贴。这人家头都说完，你又到哪里呢？那么对民谣呢，一直包那米哩呢，就包那米哩。这头呢又到了，头领导那么到下农高那呢，到下农这叫那。都没有啊，过了你去包过，米了你去包那里，嘛都十二根高的一条，那，但到山东去都没有，天到大水嫩了，那么，米你去包那米呢？去包那去，该有外家，去包那去个多少来？那，到山东去都没有，这里到，你那包去弄些来自己。我哩还包唔着米多啦，你去包那里去，我去这里大水嫩嫩的来。他看到了么？伢找大家呢，我呀没去过到到你那天的子伢了么？他那么找大家呢？那天他们有一头子，那，你他们有一头子，哎，然后呢，你他们问你路能，伢都找哪来呢？他们问你路能去，哦，然后呢，你们有到一头子，我呀一头蹲着呢呢，我还爹有在梦之中。就这个要我能用的家了，个咱们用
mu chi tao la ya mu chi ka ma nya to thau lu sha ni mu yo ni tu chi ta ka no ni tu chi no ma yai tu chi lo lo lai thia mo no nyong nya chi cho a lu xiong la ma nya li da mai ku lu nang no ma nyo kha yo mua pe cho ta lu xiong sa chết thầu ni mu yo ni tu chi la lo li na la ni tu chi thiên ni uan nang la mu na ma tho si yo kia to la mu la ni tu chi na ku ye tu wa ya yen ja yen chua thia tun ja tun chua thia chết thầu yo to la mu uan nang tho lin da la mu to chin de ta ka na u yang ga ku mu a i tu mi nyua na ku mu i tu mi nyuan chai la chỉ mua ít nút đó chứ mấy cử thiết li thiên này tụ chín đó, cái thiết li mua cho bị té nè na mua cho bị té chứ nút đó mua chỉ là lo nè, lấy thì mua lại tụ đây bao giờ, chứ thầu đó mà đây hùa lo mà đây là lo ta giờ đi na đây chỉ ngủ đùa đi, chỉ nhớ cho nút đó chứ cái tụ linh niệm thì hay cho tụ linh chi thì à, ô cái gì nút là lo na này chứ yêu cả liệu sao mù mấy cử tu sĩ thì lại hay cho mấy cử hay tiề ô đủ là na là nhớ từ tao mù á cho khó tiền cái dục cái dùng của chỗ bể tê nó mình cách chim mù chè cái mùi nhớ tổ trái chỉ nhớ từ tao mù chè thầu na chè cái ít nhớ gì mỗi từ mi nhỏ chè tổ cha tôn tại của nhà đủ đen đã chỉ đây là lo chè mấy cử thì tiề ô là nó chỉ từ tao luôn mù chè cho cam chè chế nên tu chín đó nó mà lâu thế, ôi lại hay nên lâu lại thế chỉ cho ao xong lại nó mà chỉ mua cho lại, chế nên tu chín thế này thì ô rồi đi nọ lại nó chế có nhau thì nói cú mu cử đây thế sẽ đây to lần thế sẽ bị bùn mu to, nhưng mu to chế mà li mu mu chỉ to chế mà cho cá, nhưng mu chỉ to nó chế nên nó nên mu chỉ lại chế nên cho cá chế cú mà li mu cú sư nó na ta chỉ mà chỉ lâu vừa bao nhiêu mò nữa mà cho chỉ tao chơi á, cho có tiền chân trái bao nhiêu một lần trâu nè, chơi dù lâu lại chơi dù ôi chỉ tao chơi bao nhiêu mà chừng lúa nữa mà bao nhiêu mà khinh khí cò nè, dạ bao nhiêu mà những cái thứ mình dùng khinh khí cò quá, mà giờ này nó chơi thầu tu lên gì thì tao muốn là đê sỉ sỉ đê nè nè, nên tao làm một sỉ chơi nữ thầu mù chơi sáu giờ mì lì chả nếu tiếc là ý lượng ta mù tập là trâu san thủ đệ tỷ lượng ta na nếu tôi cứ lượng đây tập tôi sát tỷ ta chơi nên thiết đi hai trò nên tôi bắn nhảy tiếc à tôi chỉ to mỗi đi cha thiết chơi chơi cú trả cá lọ ấy cú lọ tua nên nhảy tôi bé mà lên mù na na mà thằng như là nó mà chín cô và nhị bốn tuần ta na đây à tụ đây này mà chính còn như bản đồ thì chúng mà đây thân muốn chính thân xa chừng ta muốn muốn bao giờ ta chỉ thầu này là trắc cá lò ấy là toàn cái nhiệt tu nè na là trắc cá lò nó mà nhân rồi nên tu làm tới tu đã hạ nó mà nhiều ilu bà rồi to to ta cho lại na ta xin tu cái làm tới nó mà tình hình mà lỡ bố lên nhập bố lên mù mù lò lò mà lấy làm tu nâng cao sư chỉ thầu nó này trắc cá lò nó mà thầu này lò chân tu cho hậu để tu chỉ đây na tần độ tu lúc lão đê này mà lúa tiề đun đun ra này mà chế tì thiết tì tì u thiết tì non này mà xin bầu giò này mà lúa tiề chỉ đê nữa nè lão tần độ trong đó là chế sở giò vị lý cha nè trong giờ này và giờ mỗi dân đông là giờ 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 ác chi lão tin đủ trong đó và nữ sinh như bố chế ở trong nữ bạc cái tàu kia chế thằng này bạc bạc cái tờ này nó chế này chế li vòng đó ba tu hồ tu chỉ đây là chế đây chế li muốn này trông chơi một tròn trả nó mà mỗi lúc ba chế này chế li tờ ao rô cho tờ ao rô cái ao rô trâu và giờ này nó này tu ba này của ba ta chỉ mà đi lòng này chỉ bỏ cái vô ba đi chả chế thầu cái này nó về ba chỉ lấy lại luôn chế này thế li tờ bỏ rồi thì bê chế thế tờ bỏ cho họ chỉ thế tàu tua đây là na chỉ tàu tua đây lên nó là chỉ bỏ tuần tàu là lố chỉ chọn cái nhà tu chỉ tu lên nhà khía bể khía trả là một sai để xứ chỉ
chỉ bảo là để yêu vợ ra tuổi đi luôn mà thằng đó nó mà tôi lên chỉ bông cho hậu là chị nhưng bảo là để đi mua đủ lo chị nè to cho lúc áp ba là chị tới chỉ tao là chỉ thầu nó chuyện cái này tu ở chỉ tao chờ chuyện cái thế kia bé lo trong là chế nó mà đây ó à kia bé lo trong là chế nó mà đây là ý số mong cái tao kia nó nè kia là trong là chế nó mà lấy làm một hai cho cho nè cho chỉ là dễ là giờ nó mà thằng này vẫn được chỉ nó mà nếu nhau đó lử lử giờ lại nè chỉ ăn cho nên là thế này chỉ nhau lại á mà lấy là hai là dễ là giờ chỉ lấy thì tôi ao tôi chỉ nên thế lấy thì tôi cho tôi bé chứ thầu lấy tôi cho chứ để tôi mua tôi lên chỉ trong đám một khổ chỗ bốn trả vừa giờ ít bài khâu bốn trả gì là bảo luôn cho cậu đun chia bốn trả lỡ mà lấy thì nó ô lụa đê là mù sa chê ni tí tua là đê mô nên tù lên chì khẩu dì mùn tàu cho hô lúc bàn tàu chê mù chông tê tò hô chông tê ni nó tò hô chê khán chê khán chư chê tơ tà chông gò lì đài mô đùa này nà chê thảo tù lên chì tua lì nà là lê tì tì tàu chá tù lên chì chá là mù ô đá ô khua trời lì nà ni lù nành mà cho kế ổn anh nhỏ là mù trò hồ luôn anh nó mà dù cho một phê là chê có ổn anh mù tổng tê là yên phê nè chứ rồi nó mấy cử thiết ổn luôn anh là mù tổ ổ tiền anh nè chứ ổ tiền anh ổn ổ rồi anh nè giờ lên đó cho kế tù xe ổn nhỏ trò hồ luôn anh chứ thông đó là mù ní thiết ổn xe rõ nè tùm chai là mù nè rõ nè tùm chai là mù ổn anh chê rồi đó tất cả nó ở trên tuần sài đi lo lo lại tuần sài đi lo tiền luôn câu lại rồi nó những thứ muốn tuần sài trao vào là một trao vào là một chỉ những thứ tàu ở luôn nâng cho những tuần sài thế tàu vào nó ở nâng là một sự ở xưa chỉ một ở luôn nâng tổng thể chỉ lấy trong là mà giờ lên nó chỉ nhất cho họ đại tu mua mấy cử nó luôn nâng nó mà phải lấy hai cú tàu mua thả trở lại khó để thả trên này nó mà nhớ trò nên lúc nào là nên chơi ô lưu nâng trò tuần sài thì tôi vào nhớ là mù na mà nhưng tôi tu sẽ cần cầu chơi lâu là ta chỉ nó mà nó nhung đã cho nên đó rồi trò xa chỗ lưu sông lại là bởi vì hay sau khi tôi sẽ nhớ trò lưu nâng mà chính chỉ muốn nu ở yếu plan mù đi mà tôi sẽ cần cầu nhớ trò họ lưu nâng thâu là một chỗ nên nó và cố cố tao thả trở lại khó và nên tao thả chơi dòng xe thì vào chỗ chỗ sửa đổi cho phong chở dư chẳng có mùa số lượng số tủ ở đây cuộc cảnh này lưu sửa hở là giờ này lưu cha lưu nhong họ làm đọc của tôi và biết sử cho mùng lòng nhớ trôi ra này nó và cũng có tàu của tàu thả trở lên đời từ mùa nó lưu mình nhanh cho là một sầu cho chơi đi nó ở cuối dòng xe thì vào chỗ chỗ này sửa đổi cho phong chở dư giờ này tàu lưu nhanh lưu sửa tạo nhẹ tu sửa dòng đi nó lại chỉ có yếu ở lưu nhanh ý chỉ muốn lưu chơi sầu thì tiền đi nó chỉ cho kêu nên nhỏ nó mà lúc tên lâu thì bỏ nó nó chỉ bỏ tay kì nà chỉ cho cha cho già ở nhà nó nó cú tôi và cô tao mất thả ổn đủ số trở lên là tôi muốn nó luôn nè nhớ trong sầu nó chỉ cũng mất thả chỉ là sầu cho trẻ gì thì nó lại suy ấy trong xưa tôi cao tuổi mùa tôi muốn có luôn nên tôi cũng thấu và tôi thả là mù mà trở lên là cho kêu tôi xưa ở nhà trong hậu luôn nè ở nhà cô tao mất thả là mù giờ hai tiệt tôi lâu tôi lúa là nay giờ bao nhiêu rồi, cú giờ chỉ nâng chế, cú thả trở lại khó của giờ, nay hai tia, nay giờ bao nhiêu rồi chứ cú giờ chủ hồ nay họ mua rồi, tại nay ở lầu thì giờ lúa nè, hay giờ chỉ nâng tại thì giờ lầu thì giờ lúa, tất nhiên nay tôi muốn nâng tôi cho cú thả lại, cú giờ hú cậu đi lầu lầu hơn lầu nhà lầu gì, giờ các nhà họ mua cậu lũ xong xí là cú giờ hú cậu lại đi lầu nè. Chỉ khó này nó chỉ cố chưa thả nhất trong này tôi muốn nó lưu mình nâng ở giờ tôi lưu sửa cần cầu và trở lên thì tôi muốn xa tôi cho cố và tôi thả thâu là một lờ giờ nó nó cứ thả tôi muốn cái khó từ cố thả tôi cha giờ là giờ chỉ trở lên cái lưu sửa nhà là giờ cố thả chỉ ta trở lên cái chỗ lù cái tôi muốn cho cố là giờ cố tôi chỉ khó lo lù cha sau tôi này là cái tôi muốn cho xả lì chả nè, ai cho cha cho già nó chỉ cũng muốn thả cho là sầu cho trẻ chỉ lì nó là sư,
rong xia thì ở chỗ đó sẽ đợi cho phong cho dư ở nơi của cảnh này lúc xưa hậu lúc cha lúc nhung hậu lần đầu của tôi vào mình là cha linh nào của chùa thọ chính tu phong công mong phụ trợ nơi sẽ đợi số lên số tu có nơi chuẩn chỉ đạo cho cái nhà cá nhân rong lấy nhà tạm thế bên mà xin chỉ đạo.